อ่าวันนี้มีคนติดเยอะไหมครับ หรือว่าพอเข้าได้อยู่ครับ น่าจะมีติดสักหน่อยอะครับอาจารย์แต่ก็ถ้าติดสมัครก็ให้เข้าไปดูเทปนะเพราะว่าวันนี้ก็สำคัญเป็นข้อใหญ่นะครับเดี๋ยวจะทำข้อสอบไม่ได้นะแล้วคนที่เขาเข้ามาไม่ได้อาจารย์จะเช็คชื่อไหมครับคืออยากให้เข้ามากกว่านะคือเข้ามานี่จะได้ประโยชน์มากกว่าไม่เข้านะหรือไม่เข้าเนี่ยจะมีโอกาสทำข้อสอบข้อนี้ได้ยากถ้าเขาไม่ไปดูเองนะก็ถ้าติดเพราะเรียนวิชาอื่นก็แจ้งได้นะคะแนนเช็คชื่อไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ปัญหาคือถ้าไม่นั่งฟังเนี่ยเราจะอ่านเองก็ได้นะไม่ยากอะไรนะแต่ต้องอ่านเลยข้อสอบมีกี่ข้อครับอาจารย์ข้อสอบก็ประมาณเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะประมาณ6ก็แต่ละข้อครับมี6ข้อ7ข้อนี่แหละนะก็จะให้เวลาเช่น3ชั่วโมงเนี่ยก็สอบก็2ชั่วโมงใช่ไหมก็สอบมิดเทอมที่2ชั่วโมงปะ2หรือ3นะตามตารางเป็น2ชั่วโมงครับอาจารย์ก็2ชั่วโมงไม่รู้จะทำทันหรือเปล่านะก็เนี่ยครับข้อหนึ่งประมาณ20นาทีเนี่ยถ้า20นาทีก็ได้6ข้อนะ2ชั่วโมงนะแต่คุณก็เยอะอยู่นะครับอาจารย์ปอะไรกตินะปกติ2ชั่วโมงมีประมาณ4ถึงไม่เกิน5ข้อ6ข้อเยอะอยู่ทำ4ข้อก็ได้4-5ข้อนั่นแหละนะก็ขึ้นกับข้อหนึ่งมันยากไม่ยากไงข้อเยอะแต่มันง่ายแป๊บเดียวเสร็จบางทีดูปุ๊บ2นาทีก็สอบแล้วนะข้อหนึ่งอาจจะมี20ข้อย่อยข้างในเนี้ยกาถูกกาผิดนี้ก็แป๊บเดียวปั๊บนะ yes no อาจารย์แล้วเรามาสอบก็คือวันสอบก็เปิดกล้องมามีตติ้งก่อนแล้วก็เปิดกล้องครับแล้วอาจารย์จะให้ข้อสอบเป็นแบบทีเดียวเลยหรือว่าค่อยปล่อยทีละข้อทีละข้อเป็นข้อครับเช่นความง่ายก็คือความง่ายคือคุณอาจจะได้โอเพนไงนะฮะคุณสอบออนไลน์นี่ก็ต้องโอเพนใช่ไหมแต่ที่แฟร์นิดหนึ่งก็คืออย่างเช่นรุ่นพี่คุณเนี้ยไม่ได้สอบโอเพนสอบในห้องเขาก็ได้เห็นข้อสอบทุกข้อไหนทำได้ก็เข้าไปทำก่อนแต่เขาไม่ได้โอเพนไงของเราความยากเท่ากันแต่ของเราเนี่ยได้ดูเลคเชอร์ด้วยเปิดเลคเชอร์ด้วยใช่ไม่ใช่นะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือก็จำกัดเวลาซึ่งข้อหนึ่งอาจจะเหลือแค่20นาทีอย่างเงี้ยนะก็ต้องส่งตามเวลาพอส่งเลยปุ๊บนะข้อสอบเราจะไม่เด้งเข้ามาก็ได้ Google Classroom เนี่ยพอส่งเลยปุ๊บมันไม่เด้งเข้ามาในระบบเลยตัดโป๊ะนะข้อนั้นก็หายไปเราไม่ได้ทำในทีสอบในทีมครับเราเป็นสอบ Google Classroom เหรอครับก็เข้าใจว่าให้ส่งงานใน Google Classroom หรือจะให้ส่งในทีมจะใช้เป็นสอบในทีมพวกผมไม่คงเหมือนกันหรือมั้งสอบในทีมก็ได้เหมือนกันสอบในทีมก็ส่งข้อสอบได้เหมือนกันทำเหมือนกันสอบในทีมก็ได้ไม่มีประเด็นอะไรนะแล้วอาจารย์จะส่งข้อสอบให้ในไหนครับก็ส่งให้ในทีมนี่แหละครับให้ส่งให้ไหนก็คือทีมก็ถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวนะวิธีการส่งข้อสอบอาจารย์ก็จะส่งข้อสอบมันให้กันบ้านได้ไง assignment โพกเข้าไปนะแล้วก็ตั้งเวลาในการส่ง20นาทีปุ๊บคุณก็เปิดกันบ้านแล้วก็เข้าไปทำเวลาอาจารย์สอบก็ทำอย่างนั้นGoogle Classroom ก็เหมือนกันนะพอหมด20นาทีปุ๊บอาจารย์ก็จะส่งข้อสอบข้อใหม่เข้าไปโพกข้อต่อไปนะฮะแล้วเวลาเช่นจะส่งข้อสอบก่อนสักประมาณ5นาทีสำหรับคนที่เสร็จก่อนนะก็เข้าไปทำข้อใหม่ได้ก่อนนะข้อสอบจะเป็นอย่างนี้อาจารย์เผื่อเวลาให้ส่งไหมครับเช่นข้อ1มาให้เวลา5เช่นมีเวลาให้ส่งไปสัก3นาทีอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นข้อละ23นาทีอย่างนี้นะฮะก็เป็นอย่างนั้นได้จริงๆแล้วเวลาของอาจารย์ไม่แน่ใจของทีมGoogle Classroom เนี่ยถ้าส่งเลยปุ๊บเนี่ยมันจะไปเข้าอีเมลอาจารย์เปิดดูข้อสอบได้แต่ในระบบของตัว Google Classroom มันจะไม่ขึ้นข้อสอบขึ้นมาคนที่ส่งเลยมันจะส่งอีเมลมาหาเมลอาจารย์เด้งขึ้นมาอาจารย์ก็จะรู้ว่าเลทกี่นาทีคนนี้เลท5นาทีเลท10นาทีเพราะว่าเวลาอาจารย์สอบเนี่ยถ้าเกินกำหนดเวลาเนี่ยนะก็จะตัดนาทีละ1คะแนนอย่างเงี้ยนะนาทีละคะแนนข้อหนึ่ง10คะแนนนะถ้าเหลือไป10นาทีก็ไม่ต้องตรวจละนะแต่
แต่อาจารย์จะให้ส่งข้อสอบแบบ2 นาทีก่อนหมดเวลาแต่จริงๆก่อนหมดเวลาก็จะต้องรีบบอกนั่นแหละส่งก่อนดีกว่านะรีบคอนเวิร์ตเป็น PDF ตั้งชื่อไฟล์เป็นรหัสของตัวเองนะฮะแล้วก็ตามด้วยข้อแล้วก็ชื่ออยากเขียนก็เขียนนะฮะไม่เขียนก็ได้แต่ในกระดาษคำตอบเราต้องเขียนรหัสกับชื่อตัวเองอยู่แล้วตอนที่ถ่ายมาเนี่ยนะส่งมานะฮะก็ประมาณนั้นบางคนมี iPad ก็ทำบน iPad ก็ได้ส่งมาก็ได้นะวันนี้มากี่คนแล้วเนี่ยมากัน8 คนนะเรามีกี่คนมี20 คนเลยไม่ใช่เหรอรอเพื่อนอีกสัก3 นาทีแล้วกันนะครับแต่ไม่มีใครบอกว่าเขาติดนะคือถ้าบอกว่าติดวันนี้ก็ต้องแจ้งมาในข้อความมาว่าโอ้ติดสอบติดเรียนอะไรเงี้ยนะมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนครับอาจารย์ผมไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เองครับอ๋อเหรอมันไม่ขึ้นเหรอมันขึ้นตอนไหนนะเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เหรอใช่มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนเลยครับอาจารย์ถ้าเราไม่กดเข้ามาดูเราจะไม่รู้เลยครับว่ามีอาจารย์โพสต์ข้อความเอาไว้ในกลุ่มครับของอาจารย์เหมือนแบบว่ามันไม่ได้อยู่ใน general classroom แต่อาจารย์เปิด lecture ไว้อะค่ะพอ lecture มันเป็นแบบซ้อนนะคะพออาจารย์กดตารางเวลาเลคเชอร์มันเพิ่งเด้งขึ้นมาเหรอใช่มันจะเด้งขึ้นมาตอนเวลาแต่ตอนที่อาจารย์ถามดูเนี่ยไม่เสร็จข้อความเข้าไปไม่เด้งเหรอไม่มีครับไม่มีเลยครับอาจารย์งั้นมีปัญหาแล้วนะก็แล้วเพื่อนจะรู้ไหมเนี่ยนะหรือจะไปตอนเย็นนี่ก็แปลว่าไม่มีคนรู้สิก็ถ้าคนที่ดูทีมอยู่เรื่อยๆก็จะทราบครับว่าอาจารย์โพสต์ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกงั้นนะถ้า5 โมงจะมีเพื่อนมาเรียนเพราะว่ามันไม่ได้เรียนเกินครึ่งเนี่ยทำข้อสอบไม่ได้แน่แหละดูแล้วดูหลักการคนที่นั่งฟังยังทำไม่ค่อยได้เลยนะประเด็นเนี่ยนั่งฟังยังทำไม่ค่อยได้เลยเนี่ยที่ขาดไปนี่จะได้ไหมแล้ว5 โมงเย็นเนี่ยคิดว่ามันจะรู้ทันกันไหมครับพวกคุณมีไลน์กันไหมเนี่ย5 โมงอย่างหลายคนก็จะไม่สะดวกครับอาจารย์เยอะเลยเพราะวันนี้มันศุกร์ด้วยนี่ก็10 คนก็ครึ่งห้องแล้วนะครับอาจารย์งั้นก็ไปเปิดเทปดูแล้วกันเนาะนะไปเปิดเทปดูแล้วกันก็เรคคอร์ดให้เพื่อนไปนะเรคคอร์ดให้เพื่อนไปก็คนที่ไม่มาก็เช็คชื่อก็คงเช็คให้ได้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะประเด็นคือเข้าใจหรือเปล่านั่นเองนะงั้นเราก็เรียนเลยแล้วกันเนาะก็ให้คนที่ไม่มาก็ไปดูเลคเชอร์เอาแต่ประเด็นคือข้อนี้ข้อใหญ่นะข้อใหญ่ถ้าทำไม่ได้ก็ลำบากงั้นเดี๋ยวรอเพื่อนสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันขึ้นมาคนมาถึงแล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับไฟล์ขึ้นมาตอนนี้เรากำลังจะพูดเรื่อง geometry design นะซึ่งมีความสำคัญในวิชานี้นะครับ geometry design มีความสำคัญในวิชานี้ทำเรื่องอื่นผ่านแต่ไม่ทำ geometry design ไม่ได้เนี่ยก็แปลว่า fail นะฮะ fail กับวิชานี้พอสมควรที่เด้งเข้ามาเพราะว่าอาจารย์กด schedule ใช่ไหมอาจารย์ครับอย่างตอนสอบมิดเทอมอะครับอาจารย์น่าจะต้องโพสใน general อะครับใน general เหรอเนี่ยขอดูหน่อยเนี่ยเพราะอย่างพวกไฟล์อาจารย์จะโพสใน general แต่ว่าแบบที่เราจะประชุมกันอาจารย์ถึงมาโพสในmeetingอะครับ
ในเลคเชอร์ถ้าโพสใน general จะเห็นแบบเห็นหมดเลย มันจะแจ้ง general เหรอเดี๋ยวนะอาจารย์ขอดูนิดนึงนะ general เป็นยังไงแล้วถ้าโพสใน assignment มันขึ้นไหมครับน่าจะขึ้นสิเพราะปกติจะไปโพสใน assignment ใช่ไหมน่าจะขึ้นครับแต่ว่าปกติเลยอาจารย์ท่านอื่นเขาจะใช้ general อย่างเดียวครับอาจารย์ก็โพสใน general นะ message นี่ก็โพสใน general นะมันไม่ขึ้นหรอเนี่ยที่อาจารย์โพสไปเนี่ยตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยโพสใน general นะโพสทั้งหมดใน general เช่นถามว่าว่างไหมเนี่ยอาจารย์ติดธุระวันนี้ไม่มีคลาสอย่างเงี้ยโพสใน general นะแต่มันขึ้นเห็นไหมครับไม่ทราบว่ามันเห็นไหมเห็นครับอาจารย์แต่เหมือนอาจจะเพราะมันตอนดึกด้วยมั้งครับเลยไม่เห็นนะครับอาจารย์ไม่ละนะ อาจารย์ลองโพสอะไรสักอย่างดูไหมครับจะได้รู้ว่ามันขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์ test new configuration นะอาจารย์คือ test นะพี่พ้องแต่เราต้องออกจากMicrosoft Teams ก่อนนะพี่เดี๋ยวอาจจะไม่เด้งถ้าสมมติว่าอยู่ใน Microsoft Teams อาจจะเด้งแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เปิดไว้น้องว่าไม่น่าเด้งไหนลองออกสักคนหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวในคอมมันไม่เด้งต้องดูใน iPad นะเดี๋ยวโพสได้ยังมีใครจะออกไปไหมเดี๋ยวผมลองออกดูอาจารย์ยังไงลองได้ครับ testing testing 1 2 3นะครับเพื่อนออกไปยังครับอาจารย์ออกทฤษฎีไหมครับเนี่ยอะไรนะอาจารย์ออกทฤษฎีป่ะครับหรือว่าคำนวณอย่างเดียวก็รวมกันนะครับรวมกันทฤษฎีก็มีด้วยนะนิดหน่อยโอเคครับอย่าไปตัดประเด็นทฤษฎีบ้างต้องรู้บ้างอะไรเงี้ยอย่างเช่นFHV เท่ากับ 0.9 เนี่ยหมายความว่าอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าทฤษฎีไหมเขียนบรรยายตอบเนี่ยค่าแฟกเตอร์เนื่องจาก heavy vehicle มีค่าเท่ากับ 0.9 เนี่ยมีความหมายว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือ peak hour factor มีค่าเท่ากับ1นี่หมายความว่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเป็นทฤษฎีไหมแต่อย่างพวกเรื่องแรกๆอะครับแบบเกี่ยวกับทางหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับออกสิออกทุกอย่างนะออกทุกอย่างผมเนี่ยเป็นคนออกข้อสอบเยอะมากหลายข้อทำอะไรไปบ้างก็ออกงั้นแหละcost section เขียนเป็นไหมเนี่ย cost section ก็เป็นเรื่องใหญ่ไงเรียนมาแล้วเขียนไม่ได้เลยลอกกันบ้านลอกของเพื่อนมาตลอดเนี้ยพอเจอโจทย์เข้าจริงปุ๊บไปไม่เป็นเลยไม่รู้จะเขียนยังไงอย่างเงี้ยก็เป็นลำบากกันข้อใหญ่เขียนไม่ได้เงี้ยก็ไล่มาทุกเรื่องครับทราฟฟิกทำกันบ้านกันบ้านเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะต้องเอามาออกเรื่อยนะว่าเป็นกันบ้านลอกมาหรือเปล่าในลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วเนี่ยเร็วแน่นอนนะเร็วแน่นอนเวลาน้อยมากต้องมีความคล่องแคล่วว่องไวพอสมควรนะเจอโจทย์ปุ๊บรีบตัดสินใจจะมานั่งเปิดอ่านมันหมายความว่าอะไรเงี้ยไม่ทันแน่นอนต้องเข้าใจมาแล้วแค่เปิดดูมันอาจจะลืมหน่อยก็เหมือนเปิดดูได้นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำต่อเนี่ยโอเคทันเพราะอาจารย์ก็สอบที่ไหนมาก็มีคนทำทันคนทำทันก็ทำทันคนทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้อยู่ดีให้เวลาครึ่งชั่วโมงนึงก็ไม่ได้อยู่ดีโพสก่อนนะปุ๊บเด้งไหมครับเทส1 2 3อาจารย์ไม่ได้โพสอะไรใช่ไหมครับเมื่อกี้โพสนี่โพสเพิ่งโพสเมื่อกี้คุยเพลินไปหน่อยเนี่ยเพิ่งโพสเมื่อกี้เนี่ยขึ้นยังขอโทษทีนะคุณออกไปเกอร์เลยมีเด้งบ้างไหมครับ testing 1 2 3มันขึ้นไหมครับไม่เด้งเลยครับอาจารย์นี่อยู่ในห้อง general เลยนะ iPad ก็ไม่เด้ง iPhone ก็ไม่เด้งคอมก็ไม่เด้งครับแต่ว่าพอเข้ามาก็ไม่เด้งค่ะอาจารย์แต่พอเข้ามาใน Microsoft Teams จะขึ้นเป็นตัวหนาขึ้นหนาว่ายังไม่อ่านตัวหนาว่าในกลุ่มมีโพสอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าต้องกดเข้ามาดูแล้วจะทำยังไงเขา warning ยังไง
เขา warning ยังไงไม่เป็นไรหรอกนะก็เดี๋ยวเนี่ยนะคุณค่อยกด record นะครับแล้วก็ให้เพื่อนไป practice นะแต่ก็เป็นกังวลด้วยเหมือนกันว่าจะทำไม่ได้นะเนี่ยก็let's start for the first part of vertical alignment shall we start now how many students have a look yeah total is 11 students okay I think we're just missing a few of them but hopefully that guy can follow up by using the record clip that we learning today. The topic is take 4 whys. I think I'm gonna use normally take more than 3 hours to explain this one, but since we have the limited of times, please concentrate and follow me closely. Okay. Let me introduce you what is the vertical curve. Can you see my slide now? Can you see my pointer? Can everyone see my pointer? ครับเห็นครับ เห็นอยู่นะครับ Okay. Okay. Describe the component of vertical alignment. Yeah. What does mean the vertical alignments? It means when you drive the road, there are two kind of alignments. The first one is horizontal curve, left and right, and another one is uphill or downhill. When you're you're changing the gradients, we call the gradient slope uphill or downhill. We call this one is gradients. We use the G, okay? This one, like the G1 is this car is driving uphill. They want to change to be downhill, okay? G2. They change the gradients from G1 to G2, okay? Rather than make it smooth. For the smooth traveling, we just put the curve, okay? This kind of curve we use the parabola curve to connect between these two straight lines, okay? Two gradient, G1 and G2, okay? We use the vertical curve by applying the parabola's equation on this one, okay? So the objective of this one, we describe, you should be able to describe the component of vertical alignments, understand the design criteria for vertical curve, and determine the minimum length of vertical curve. When you have the longer length of vertical curve, you have the same changing percentage gradients. When you change the gradients here from G1 to G2, if you have the shorter length, you're gonna have the difference from the longer length. The side distance is the difference. If you have the shorter length, you have shorter side distance. But if you have the longer length, you will have the longer side distance as well. Okay. Right in this picture, you can see the problem that if there's some object behind, after the downhill right here and this area, the distance should be long enough for you to make the vehicle to stop before hitting the object. Okay. That's why the stopping side distance should be long enough. So if you provide, longer vertical curve, long enough, so you have the longer distance to stop the vehicle. Okay, we're gonna learn this one. What is the minimum length of vertical curve? And know how to calculate the station and elevation along the vertical curve. We're gonna learn that the station on the alignments on the highway, we call it a station, okay? Station of the construction or station of the road along the alignment, This one, we're going to learn about this topic, okay? Let's have a look at the vertical alignment component. We have the tangent, gradient. We call tangent or grade, okay? We use G, represent of them. ASTRO guideline recommend the maximum gradients. Okay, we follow the guideline. What is the maximum of the gradients? Okay. And also vertical curve, we have the minimum length.
minimum. If the shorter than this, the vehicle cannot stop before hitting the object. Okay, we should have the long enough. And station and elevation, how to calculate this one. We're gonna learn this one as well. Let's have a look at this picture. What do you think on this picture? Do you know this is downhill or uphill? They turn, of course, they turn right. Okay, the vehicle straight from here, turn right. But it's uphill or downhill? Anyone can give me the idea? uphill ไหมครับ Uphill. Juliet said uphill. พรหมพจน์ล่ะครับพรหมพจน์ล่ะ What do you think? ครับ ผมก็ว่า uphill นะครับ The reality is the pictures look like this, okay? Actually, when we design the highway, we cannot design by using the 3D. In terms of engineering, we change this one to be this picture, this two picture. We playing around with 2D rather than using the 3D for design, okay? When we design, we change this one to be, the first one we call plan view, plan. Plan is mean when it look like you go in the air, like the aerial photo. You go up into the air like the drone, take a photo down. This is a top view angle here. So you know that with this road, turn right. Okay? Right turn. We have the horizontal curve. Horizontal in Thai we call โค้งลาบ Okay ไหม Horizontal โค้งลาบ Horizontal. And also we divide it to be the station. Normally it's every station we use 25 meter. Okay? Every 25 meter we call one station, every 25 meter. And the next one, if we bring this station, okay, along the curve, along the horizontal curve, to plot their elevation, okay, like this is station number 1. Here, the station number 1, they have this elevation. This is station number 2. Here, station number 2. Okay. Yeah. This is station 1. We pointed here. Okay, and we put the elevation of the station 1 here. This is station 2 here. Here, station 2. And elevation on station 2 is here. Okay. 3 elevation here. Please notice that the station of this graph, they use horizontal axis or x-axis here. And the point here is represent the elevation, okay? This is the elevation. So you will know, like this is station number 3. What is the elevation? In Thai we call ค่าระดับ or elevation มีค่าระดับที่เท่าไหร่นะครับ This one we call this one is profile. Okay, profile is telling you that the elevation of each station, how high or how tall, you know, for each station. And this one we call plan. Okay, plan. It's telling you that the road is turn left or turn right. They change the angle. This one is learning after the midterm, okay? Here, they're changing the angle. In Thai we call มุมเบี่ยงเบนนะ มันเปลี่ยนทิศทางนะ They change the direction of traveling, okay? But difference. What we're going to learn today is profile. Profile is showing you the elevation of the center line of the road of each station, okay? This is the represent the elevation, you know? Okay. So from this road, if you see it from profile view, you know this is they're changing what downhill to be uphill, and they have the vertical curve. Okay, they use the vertical curve to connect between this gradient. The first gradient is downhill. The second gradient is uphill. So in this picture, they go downhill first and then go uphill. Okay. The way to represent the station highway position defined by distance.
along the horizontal pen, okay? Yeah, along the horizontal, this one. The station begin with 1 kilometer. The one, like you start with, okay, the distance below is quite long, right? The first digit or the first number here is represent the kilometer. After that's represent the meter. If the station's 1 plus 295.t00 is mean kilometer 1 and 295.3 meter away, okay, from kilometer 1. That's why we call this one station 1 plus 295.3. Normally, if you can see this picture, okay, this has a vertical curve, uphill, downhill, this one. Normally we use parabola. There are two kinds of vertical curve we call crease and sag, okay, crease and sag. Crease is mean like this. In Thai we call โค้งคว่ำ โค้งคว่ำ นะ crease and sag นะ sag ก็คือโค้งหงายนะ sag is like this. We don't see the way of the changing the gradient, but we need to know, sometimes you change from plus to plus. It can be, crease, or even you change plus to plus, it can be sag. It cannot tell, by seeing that they're changing the gradient, the symbol of the gradient. You need to know the number. Like if you're changing from plus 3 to plus 1, you change the gradient from plus 3, uphill plus 3%, change to be plus 1%. It's of course it's crease. โค้งคว่ำ okay, man? It's crease, plus 3 to plus 1. Or another word, if you change from, plus 1 to be plus 3, of course, it's going to be the sag vertical curve, โค้งหงาย okay, ไหมครับ plus 1 to be plus 3. Okay, any questions so far? Notice this one. This is very important. Make a mark on the slide. This one important. You need to know this one. There are 3 important positions here. The first one is PVC. Point of vertical curve is the beginning of the vertical curve. We call PVC. Okay. The second one is point of vertical intersection. This is the point that they start changing the gradient. Okay. It used to be G1 plus G1, and then this point they keep changing from the gradient to become minus G2. Okay. So this point PVI, point of vertical intersection. And the last one is point of vertical tangent is the last position. It's finished the vertical curve. After that, they go to the straight line. No more parabola. Here is a parabola, okay? From the beginning, we call PVC. And the end, we call PVT. Okay, so you should know these 3 points, okay? If you draw the straight line here, go down here, from PVI. The distance from PVI here to PVC will be equal length of vertical curve divided by 2. Half of the vertical length. Okay, this is a halfway. Of course, from PVI to PVT also equal to L divided by 2. Okay. Yes. This is from PVC to PVT. Of course, this is the length of curve, length of vertical curve here. Okay, you know most of them. The last one is A. A is algebra different in gradient. Algebra is telling you that it's always the plus number. How many percent they're changing the gradient? For example, in this case, if you go uphill from T% and change to be minus 2, G2 equal minus 2%. The G1 plus T, what is the A number? A equal what? 5 นะครับ เลยครับ ขอบคุณมาก 5 นะ must be equal 5. Like you plus 3, right? You want to go to minus 2. How many percent you have to step? 1% down, 2, 3, 4, 5. This means 5. A is always be positive number, okay? It's
never say, oh, -5. No. Another example here. If here, okay, if here, u -3 change to be -1. What is the A? -3 to be -1. What is the A? What is the A value? Equal what? 2 นะครับ 2. Yeah, it's equal to 2%. Thank you. Good. This is any questions so far? We have the star PVC, PVI, and PVT, and the station. Keep in mind that the station of vertical curve is along horizontal. Okay, totally different from the horizontal curve. The station is on this one. Okay, all the way on the x-axis. Okay, but the station of the horizontal curve along the curve here, go along this one. Okay. Therefore, the length of curve is also represent the station along the horizontal line here. Any questions so far? Yeah, in this picture. Yes, length measure along the horizontal plane. Okay, length or station or what measure from this one. This is G1 initial grade, F2 the final grade. Okay, or final tangent or final grade, whatever. The A absolute value. Okay, this is always positive number because it's put absolute. PVC is point of vertical curve. It's beginning of the curve. PVI is point of vertical intersection. It's the point that they're changing the gradient. The PVT, the final one, at the end of the vertical curve. Please keep in mind that this is parabola, and then it's, after this one, go to straight line or tangent. L is the length of curve in station. Normally it's in meter. Measure in the constant elevation, constant plane. Okay. From this picture, the gradient 1 or tangent 1 here, uphill. Okay. And the second tangent is tangent 2 or G2. You put the curve, the first curve here. Here. This is cleat or sac. This is cleat or sac. ความง่ายๆครับเนี่ย cleat or sac. cleat นะครับ cleat นะครับโค้งคว่ำนะ Another ones, you know that this is used to be tangent 2 or G2. When you have another one here, it's become to G1, okay, of the curve B. And this is G2 for the curve B. We have another vertical curve, the sac one here. And go on the tangent 3, go straight line. So in this picture, this is the exiting gown. And then from this picture, you can see that there are 2 vertical curves here. What is the design criteria? Okay. The criteria is just make sure that if anything happen here, or you know, the rock or whatever, the big one or any car stopping here, when you drive here, you have the distance from the surface up into your eye level. You can see the object here, and you have enough distance to stop the vehicle before hitting that one. Okay, so the length of curve is related to the stopping side distance. At any point, you should make sure that you have enough distance. Like the object is higher than the ground, is 60 centimeters, and your eyes will be 1 meter from the surface. You should be able to see that object and have left enough distance to be stopped the vehicle before hitting the object. Okay? Of course, stopping side distance required at any point of vertical curve, provide adequate drainage, provide comfortable riding, provide pleasant apparent, natural topography, and environmental, also the good view. Okay. Also related to the horizontal curve as well. The balance gate, you know, uphill, downhill, we have to cut earth and fill earth maybe quite equally. That is would be care. Here, the example of to find. You can see the line here. You have the solid line here, and you have the dashed line here. Okay. If you have a solid line, make sure that you cannot overtake it.
but you maybe have enough distance to stop the vehicle before hitting the object. How can we know that? It can be, if you drive the vehicle here, this is the driver eye height, okay? The height of maybe 3.5 foot above the surface. And they have another object. The object may be, they support the car stopping here, broke down vehicle stopping here, or the traffic jam here, behind the hill. You have enough distance to stop before hitting them. That's why they make the distance here 60 centimeter or 2 foot object height, okay? And this is the side line, okay? The line of sight, the line of sight that you can see the object. And the distance left here should be long enough for stopping vehicle. Suppose that your design speed of this load equal to 100 km per hour. If you drive with 100 km per hour, you open the table, how long does it take to stop the vehicle? It's 185 meters. Okay, so the distance left here should be minimum, or the length of curve should be long enough to have at least 185 meters on this curve. Okay, that is should be enough for vehicle to stop before hitting the object. How we can find out the elevation along the curve? We use the parabola equation. Y equal ax squared plus bx plus c. For example, y is the elevation of any location or any station or anywhere reference from beginning, PVC, okay? We start, let me see from here. Let me see from this picture, sorry. Here. Here. If we start from here, x equal to 0, okay? X equal to 0. And then along the horizontal plane, this one, x start increasing. When you want to know the elevation of anywhere, this is put x, okay? You put x in equation, you will know the elevation from y equal to ax squared b plus bx plus c, okay? But the problem is, what is a, what is a b, and what is a c? That is coefficients defined below, okay? What is the c? Anyone could tell me if this is parabola, okay? C, what x should be if x equal to 0? X equal to 0. What does the c mean? c คืออะไรครับถ้าพาราโบลาตรงจุดนี้ครับ Anyone can tell? c คืออะไรครับศูนย์หรือเปล่าครับเฮ้ยไม่ศูนย์นะเท่ากับ y ไหมคะ y เท่ากับอะไรครับใช่เท่ากับ y ครับ c เท่ากับ y y เท่ากับอะไรครับ y เท่ากับถ้าจากรูปเดี๋ยวนะถ้าจากรูป y เท่ากับอะไรครับไม่ใช่ศูนย์หรอครับมันเหมือนกับ y ก็คือเริ่มต้นที่ x เท่ากับศูนย์จุดเริ่มต้นเรียกว่าจุดอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจารย์พยายามเปลี่ยนเครื่องมาเขียนอยู่จุดตัดแกน y หรือเปล่าครับจุดตัดแกน y ครับจุดตัดแกน y จุดอะไรครับระดับของอะไรครับ elevation ของอะไรครับ
ป๊บหนึ่งนะand I stop sharing first. Just give me 1 minute. Okay. So can you see here? I'm just sharing. Yeah. If you notice that, if we have the state right here, right? And then we start the first point we call what? PVC, right? And what is this point? What we call PVI, and we call this one PVT, correct? And we start putting the vertical curve here. Okay? And my question is, if we start here, this equation y equal to ax squared plus bx plus c. What does the c mean when x equal to 0? It mean what? It mean PVC, right? Elevation of PVC. Is that correct? If x equal to 0, c equal to y, and y equal to elevation of PVC. Is that correct? Is that correct? เข้าใจไหมครับ งงไหมครับ Yeah. No one say anything?เข้าใจไหม การพิเศษ Are you here? กำลังดูอยู่ครับผม ไม่เข้าใจ Let's see this one. Okay. เนี่ยเหมือนตั้งแกนไว้ตรงนี้ไง นี่ไง This one is parabola curve, right? Y equal to ax squared plus bx plus c. This is x equal to 0, right? And the length of curve is L. Here, L. I said if you want to know when x equals to 0, y equal to what? X becomes 0. What is point? Here. c ครับ คืออะไรครับ ก็เท่ากับ c ใช่ไหมครับ ถ้า x เป็น0 x เป็น0 x เป็น0ใช่ไหม c ก็เท่ากับ y เนี่ย y เท่ากับ c ใช่ไหมล่ะ yes y equals c. And what does mean y here? Yeah. What does mean? Y is mean elevation of PVC.
ก็คือค่าระดับของ PVC นั่นเองโอเคไหมSo if you know the elevation of PVC you know that is the C question เข้าใจไหมเข้าใจครับ C so I write down here C equal to elevation of PVC right now we want to find A and B what does mean A and B so in parabola the slope you know in the calculus 1 first differential equation what does mean slope equal to dy by dx right yeah dy by dx and how can we find b and a how can we do that how can we do that I ask you that the slope here dy by dx when x equal to 0 equal to slope right so at this point you know the slope at this point PVC slope equal to what equal to G1 ในโค้งพาราโบลาเนี่ยจุดเริ่มต้นโค้งก็คือจุด PVC ใช่ไหมฮะจุด PVC มีสโลปไหมครับมีสโลปไหมมีสโลปเท่ากับเท่าไหร่ครับที่ PVC เนี่ยมีสโลปเท่าไหร่ครับสโลปเท่ากับ G1 ไหมใช่ G1 ไหมครับเท่าไหมเท่าไหมครับเงียบหมดเลยเนาะครับผมไม่เข้าใจอาจารย์ไม่เข้าใจถ้าไม่มีตอบสนองเลยอาจารย์ก็ไม่เข้าใจว่าคุณไปติดตรงไหนแล้วตอนนี้ไม่มีใครเปิดกล้องเลยนะก็ไม่รู้หรอกเข้าใจหรือเปล่านะคือถ้าดูจากสไลด์ if you can see from this slide it's straightforward okay you know the first one C must be equal to elevation of PVC C we know it C when x equal to 0 C equal to elevation of PVC when we want to find out what does mean B we just find the slope of the curve parabola curve when we first make a differentiation you will get 2ax plus b must be equal to slope right and you know the point when x equal to 0 or slope at the x equal 0 slope equal to g1 อันนี้เข้าใจไหมเนี่ยแต่ก็เริ่มจะกลัวคุณไม่เข้าใจนะเดี๋ยวถามนี่เปิดกล้องกันหรือเปล่านะครับขอถามหน่อยนะที่จุดนี้ครับจุดนี้เนาะขออนุญาตอธิบายเป็นไทยนิดหน่อยนะลูก The first one if you see the slope here okay you know only one point in the parabola you know one point this point is mean what this slope dy by dx equal to g1 and g1 equal what the first differential equation 2ax plus b at this point x equal what x equal to 0 so b equal to g1 ค่า b จะมีค่าเท่ากับ g1 ครับค่า g1
ตอนนี้ได้มา2ค่าแล้วค่า c เท่ากับค่า elevation ของ PVC ค่า b มีค่าเท่ากับ g1 ค่า gradient ตอนนี้มีใครไม่เข้าใจว่าไอ้ g1 มันทำไมตรงนี้มันถึงเข้ากับค่า b ทำไมถึงเข้ากับ g1 มีใครเข้าใจไหมถามมีคนเข้าใจไหมหรือมีคนไม่เข้าใจไม่เข้าใจครับ เข้าใจไหม ไม่ค่อยเข้าใจครับ ไม่ค่อยเข้าใจฮารุเข้าใจไหมครับฮารุนะเข้าใจไหม ยังงงอยู่ค่ะอาจารย์ ยังงงอยู่ เอาใหม่นะครับเอาใหม่อันนี้ไม่ออกสอบด้วยนะเพราะข้อสอบยากกว่านี้y เท่ากับ ax กำลัง2 plus bx plus c โอเคตอนนี้ c เนี่ยเท่ากับ elevation ของ PVC ไม่งงเนาะอันนี้ไม่รู้งงเนาะคราวนี้เราอยากจะหาค่า b เนี่ย when you want to find b how can we do that we use slope ครับเราใช้ slope ตั้งแต่จุด PVC ถึงจุด PVT เนี่ยเป็นโค้งพาราโบลาหมดเลยอาจารย์ถามว่ามีตรงไหนไหมที่คุณรู้ค่า slope มีตรงไหนไหมครับที่คุณรู้ค่า slope ตั้งแต่จุด PVC ไปถึง PVT เนี่ยตรงไหนที่คุณรู้ slope มีไหมครับ PVC กับ PVT ไหมครับ yes นะครับคุณรู้ว่าค่า slope at PVC เนี่ยนะครับ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ 0 x เท่ากับ0เนาะแล้วโค้งพาราโบลานี่มีสมการว่าอะไรครับ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c ใช่ไหมเพราะฉะนั้น slope ก็คืออะไร dy by dx ใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ dy by dx เท่าไหร่ครับดิฟสิครับ 2a x บวก b 2ax บวก b เท่ากับ slope ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยนี่คือ slope เนาะแล้วที่จุด x เท่ากับ0นะครับคุณตั้งแกนขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย x เท่ากับ0 x เท่ากับ0ใช่ไหมก็เหลือแค่ b ใช่ไหมครับ slope มีค่าเท่าไหร่ครับที่ตำแหน่งนี้ที่ x เท่ากับ0 slope เท่าไหร่ครับ G1 ครับ เท่ากับ g1 เพราะฉะนั้นค่า b จึงมีค่าเท่ากับ g1 นะโอเคไหม ดีขึ้นครับ equal to g1 that's why b equal to g1 okay so now we know b we know c we need to find a okay นะเราหาค่า we find b by using the slope dy by dx but how can we find a is a little bit more difficult okay we find by using the second differential equation นะ dy by dx ดิฟ2ครั้งนี่หมายความว่าอะไรครับ what does it mean the second differential what does it mean it means rate of change okay equal to rate of change อัตราการเปลี่ยนนะ rate of change sorry rate of change ดิฟ2ครั้งได้อะไรครับได้เลยครับ rate of change in gradient โอเคดิฟ2ครั้งได้อะไรครับช่วยดิฟหน่อยเหลืออะไรบ้างครับ 2a ครับ เหลือแค่ 2a นั่นเองโอเคไหม 2a คราวนี้ rate of change คืออะไรนะครับ rate of change อัตราการเปลี่ยนแปลงความชันที่เกิดขึ้น rate of change อัตราเนาะก็เท่ากับการเปลี่ยนแปลงความชันนี่คืออะไรครับ g2 ลบ g1 หารด้วยความยาวนี่คืออัตราการเปลี่ยนความชันนี่คือการเปลี่ยนความชันเนาะพออัตราปุ๊บเทียบกับความยาวที่มีอยู่ compare to the range of curve นี่คืออัตราการเปลี่ยนความชันเท่ากับ 2a เพราะฉะนั้น a จะมีค่าเท่ากับ so a become to g2 minus g1 divided by 2l นะก็มาถึงหน้านี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวกลับมาหน้านี้นะb
equal to G1. Okay, and the second differentiation equal to A, and is the average rate of change of slope. Okay, rate of change, what is it? It means G2 minus G1 divided by L. This is what we call rate of change in slope. So equal to 2A. So A equal to G2 minus G1 divided by 2L. ตอนนี้มีได้ละ3ตัวทบทวนนิดนึงนะ y เท่ากับ ax บวก bx บวก c โอเค what does mean c equal what นัทธนิตครับ c equal what นัทธนิตอยู่ไหมelevation ของ PVC ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้คะแนนดีกว่าให้คนที่ช่วยตอบด้วยกันวันนี้ต้องแจกคะแนนหน่อยนะศาสตร์เข้ามาเรียนครั้งสุดท้ายนะอาจารย์อยากจะควิดครั้งหนึ่งนะคะแนนเก็บควิดอาจจะนอกเวลาสักใช้เวลาควิด10 นาทีจะได้เป็นคะแนนเก็บน่าจะต้องหลังสอบเลยครับอาจารย์ถ้าหลังสอบไม่ควิดแล้วนะควิดก็เอาคะแนนที่คุณตอบคำถามนี้แล้วกันคนไม่ตอบก็ลำบากหน่อยทั้งนั้นนะไม่สิต้องเป็นคะแนนควิดสิต้องมีนะครับอันนี้เจอโอเคครับเดี๋ยวได้แล้ว we just come back to normal class if we want to get the extra point. Yeah, it's quite meaningful. If you think it's not meaningful, it's okay. Anyone want to answer me first? B, I said equal to elevation of PVC, right? Okay. C. The B, what does mean B? slope B คือจุลจิตใช่ไหมเคยตอบไหมเนี่ยจุลจิตครับจุลจิตเนาะน้องยกมือครับอาจารย์ขอโทษด้วยน้องยกมือนะคงพจน์เหรออย่าเพิ่งเลยอันนี้มันง่ายไปเดี๋ยวอาจารย์ถามผู้อื่นก็ได้คือ G1 เนาะ A equal G 2L นะ so you want to know any elevation along the parabola curve you can know it just put x what x like this question x must start from PVC. Okay, this is x equal to 0. If you want to know any elevation along the parabola curve here from here to here, you just substitute x and we know the elevation. Okay, I give you the trick. One more trick is very important. One trick. If you want to know the elevation anywhere along the straight line, you know the straight line here. เส้นตรง the straight line from here to here. If you want to know the elevation anywhere along the straight line, right? Please use this one. This is delta. You want to see the differentiate the elevation. You use the slope G, right? Multiply by, if you want to know delta equal to slope G divided by 100, okay? Multiply by x คูณระยะในแนวราบ okay? Horizontal distance. You will get the delta anywhere along the straight line. Right here, if you want to know the differential, the elevation from this point to this point. Okay, I'll change the color. Right, the blue one. If you want to know the difference in elevation here, delta 2, right? Delta 2 equal to G2, okay, divided by 100, okay? Multiply by x2.
the horizontal distance, you will get the delta 2. Okay, keep in mind this one. We use this a lot. Of course, we will use this one in exam question too. So now you know this equation, parabola, for finding the elevation along the vertical curve. Let's start doing the first example. Oh, jeez. อาจารย์ครับทำไมหาร100นะครับ IG อะครับ ก็คุณอยากจะใส่ 5% เข้าไปใช่ไหมแทนที่คุณจะใส่ก็คือเอา 0.05 5% ก็คือ 5 ส่วน 100 ครับ อ๋อครับเข้าใจครับ โอเคไหมครับอย่างเช่น 3.5% เนี้ยคุณก็คือ 0.035 ใช่ไหมก็เอา 3.5 หาร 100 ไปก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มข้อนี้ครับครับ x นะครับ อะไรนะครับ ก็คือ g ส่วน 100 ก็คือสมมติ 3% ก็คือ 0.03 คูณระยะทางในแนวราบ อ๋อ ระยะในแนวราบคุณจะได้ค่าเดลต้ามาทันทีครับ 100 คือแปลงจากเปอร์เซ็นต์ให้เป็นเลขจุดใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับแค่นั้นเองครับเดี๋ยวดูตัวอย่างแรกก็จะเข้าใจครับ example 1 นะครับ two limited equal tangents yeah โค้งเดี๋ยวเพิ่มนิดนึงนะ we calculate this one we say that equal tangent what does mean equal tangent here the start we call it on PVC right this is what we call PVI and we call this one PVT okay the equal tangent what from PVI to PVC equal to L divided by 2 from PVI to PVT also equal to L divided by 2 it's equal okay this total L reference from PVI turn to PVC equal to the length of curve divided by 2 it's the half of the total length okay this is why we call equal tangent set ก็คือโค้งหงายเนาะโอเคมาต่อนะครับ list this question 200 meter equal tangents set vertical curve have PVC station we have PVC station at 3 plus 700 and elevation is 321 the initial grade is minus 3.5 and the final grade is plus 0.5 determine the station and elevation of PVI and PVT and also the lowest point of the curve okay from this very easy I want to know the station of PVI and station of PVT anyone want to answer me raise your hand who want to answer the station of PVI and PVT can you find the station of PVI and PVT please no one okay the total length 200 halfway is mean what L divided by 2 is mean 100 right left and right is 100 station when we saying the station let's start the state right here okay the total length is equal to 200 of course this must be 100 this must be 100 therefore this is station PVC okay this means 3 plus 700 station of PVI is must be what 3 plus 800 and station of PVT must be 3 plus 900 it's really easy okay must be 900 any question so far I want to know the elevation, okay, of PVI equal what? Elevation of PVI equal what? Anyone want to answer? This PVI stay on the straight line. What I said is on straight line, right? How can we find the elevation? Here. Because we know this elevation, we find the delta first. Delta equal to what? Equal to what? Downhill t.5, right? You said t.5 divided by 100. Multiplied by with the horizontal distance is mean 100.
707ป่ะครับ yeah นั่นก็คือ 3.5 the delta is must be 3.5 but right now we have from reference from this point 321 minus 7 what is the elevation of PVI minus 3.1 minus sorry 321 minus 3.t equal what 317.5 ครับ 317.5 ครับ 317 point is that 0.7 เหรอ 0.7 ครับ 0.7 อ๋อ 3.5 อ๋อ sorry โอเคครับผมถูกนะครับ 3.5 sorry I'm wrong โอเค 3.5 ใช่ไหมครับใช่5ไหมใช่ไหมใครตอบนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้คะแนนนะครับ ใช่ครับพบพจน์ครับ ผมพดเหรอผมพดอ๋อผมพดเก่งมากเลยเนาะส่งกันบ้านมาก่อนเลยเนาะ300เท่าไหร่นะครับ317.5 ครับ 17.5 this is the of course it's elevation of PBI ผมพด you got one okay but anyone else want to tell me what is the elevation of PVT 318ไหมคะ how can you do that this one first right let's say delta 2 okay delta 2 equal what the slope equal what 0.5 divided by 100 okay multiplied by distance in horizontal curve is 100 so the distance change difference in 0.5 meter you just 317.5 plus 0.5 it means 318 meter okay นะครับชื่ออะไรนะครับ วลิศราค่ะ วลิศราจำไว้หน่อยครับอาจารย์ให้คะแนนเดียวนะครับ I will give you the point at one time okay just keep in mind that you got one and ผมพด two 318 okay so this is the way we use the how to find the elevation along the straight line okay that very easy one but what we're going to do this one we want to know the elevation along the curve okay we want to know the elevation here along the curve every 25 meter like this what can we do so we need to find the equation of parabola sorry okay what is the C so we're going to make the parabola equation okay what is the C equal to what is that T to 1 okay B equal to what minus T.5 divided by 100 A what okay so we get the equation of parabola here so see on the next page so from this one you will get PVI activity is 3 plus 800 0 and it's 3 plus 900 0 okay now equation here we get T17.5 and this is T18 okay the elevation of PVI we find this one already equal to 317.5 meter where is come from 321 minus 0.035 multiplied by 100 equal this one and elevation PVT is equal to 318.0 meter okay
So next we're gonna find the equation of parabola. B equal what? B equal to G1 equal to minus 0.035. Okay. And what next? The next one. A equal what? A equal what? Right? To L. So A equal to 0.0001. So we get the equation. What is the equation? Y equal what? 0.0001 x squared. Okay. Minus 0.035 x plus 321. Okay. These are the equation of parabola. When you want to know any location. The question also asking for what? Let's see the question. Lowest point of the curve. Okay. What does mean the lowest point of the curve? Here. Where the slope equal to 0. Okay. dy by dx equal to 0. What is that distance? X. That makes the slope equal to 0. If you notice from my slide, dy by dx, this means what? Can you 2.0.0001 x minus 0.035 equal to 0. So you solve this problem, you will get x equal 175 meter. Okay, when x equal to 175, this means the lowest point. Okay, dy by dx. Okay, this is the same. These are the same. This give what is the station? Who want to answer this one? What is the station at the lowest point? Is equal what? PVI ไหมครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ station เท่าไหร่ครับ station เท่าไหร่ station don't have the lowest point 875 3 ใช่นี่3 บวก 875 ครับ 3อะไรนะ 3 บวก 875 ใช่โอเคต้องไหมครับ อันนี้เหมือนกันนะตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันนะอาจารย์พิมพ์ซ้ำมาแค่นั้นเองบวก1 แต้มนะครับ375 385 3875เนาะ 875 It's 175 meter from PVC. Okay. So this one said for the elevation of the lowest point. You want to see the elevation of the lowest point. What is the elevation of lowest point? Who want to answer? Who haven't got it? Let's go. Extra point. What is the elevation of the lowest point of this curve? No one? If no one, I will tell you the answer. You know that x equal to 175, right? You reach the lowest point. So you just substitute x equal to 175. This means what? 0.001 multiplied by 175 square minus 0.035 multiplied 175 plus t21. Therefore, you will get the elevation of the lowest equal to 317.94 meter.
Okay, you can capture this one. And then these are some kind of exam question. Ask you to know the elevation of each station. Okay, as elevation here equal what? You can find that 318.5. Okay, 317.94. You go back and work it, solve it by yourself. Okay, you should get this kind of number. Nothing difficult at all. Okay, as long as you know this start point we call PVC, and this one we call PVI, and this one we call PVT. Okay, and also you should keep in mind that the station of this curve we measure along the horizontal, this one, from here to here. Okay, and the station we also start counting from here. X equal to 0 every 25 meters based on this distance, and you just put the elevation here. Every 25 meters you will get this curve. Okay, อาจารย์ครับทำไม B มันถึงเป็นลบ 0.035 นะครับ B เดี๋ยวนะ B ตัวไหนนะครับ B เท่ากับ G1 เท่ากับลบ 0.035 G1 ก็คือลบ 3.5 ใช่ไหมหาร 100ไง G1 เท่ากับลบ 3.5 หาร 100 ก็คือลบ 0.035 ไหมอ๋อโอเคครับเพราะมันติด มันเป็นลบไงมันลงเนินเนี่ยมันลงเนินดาวคิว ใช่แล้วไอ้เดลต้าที่เราหาได้เฉพาะจุดเส้นตรงครับอะไรก็ตามที่อยู่บนเส้นตรงครับเนี่ยผลต่างระดับของเส้นตรงเช่นตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยคือหาค่าเนี่ยเดลต้าตัวนี้เนี่ยเท่านั้นไอ้บนเคอร์ฟนี่ต้องเป็นของพาราโบลา always along the curve but this one is just only for the straight line อย่างที่เขาถามจุดต่ำสุดเราก็เลยต้องไปใส่ในสูตรเพราะว่าเราใช้เดลต้าไม่ได้no ใช่เพราะจุดต่ำสุดมันอยู่บนโค้งไงโค้งมันเป็นพาราโบลาอยู่ไงก็เลยต้องใส่สูตรพาราโบลาใช่ไหมครับใช่ครับแล้วจุดต่ำสุดเนี่ยสโลปต้องเป็น0ใช่ไหมก็มา first differential dy by dx เท่ากับ0นะสโลปไงตัวนี้เท่ากับสโลปใช่ไหมดิฟ1ครั้งเท่ากับสโลปเนี่ย the first differential is equal to slope and slope equal to 0 is mean maximum or minimum point you have the slope equal to 0 it's telling you that this is the lowest point โอเคเนี่ยเส้นสโลปมันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยสโลปจะเป็น0โอเคไหมหรือสูงสุดก็เช่นเดียวกันโค้งสูงสุดจุดสูงสุดนี้ก็จะเป็น0เหมือนกันจุดสโลปเป็น0นะถ้าคุณจับสโลปเป็น0ปุ๊บคุณก็แก้สมการหาค่า x ได้ you can solve the equation and find out what does it mean what is the x value that represent the lowest or highest point okay this is we still have very short time left I just keep continuing okay I think you know the basic already I will switch back to my PowerPoint and just writing is maybe not good for me okay let's go back here give me more time before we break okay let's go to the second question an equal tangent vertical curve is to be constructed between the grade -2 initial and go to another +1 it's crease or sag it's a crease or sag vertical curve anyone can tell -2 change to be +1 crease or sag ครับ sag เนาะโค้งหงายเนาะ sag นะ the PVI is they're telling you that the PVI at station 3+350 and the elevation is 130 meter. They tell you the station of PVI. Okay, due to the street crossing the road, the elevation of the roadway station
3 plus 415 must be elevation 131 meter. Design curve. Design the curve. Oh my gosh. I give you 30 minutes. Read the question again. Okay. Maybe someone not understand what that means. Okay. When you read the question, you understand what that means? That one road, when you decide one is -2, right? And +1. -2% and change to be +1%. And also, it's telling you that there is PVI station, at station, PVI, okay? At station what? 3 plus 350. And then also telling you that it's at the elevation is 130 meter. Okay, of course you're going to build what? The vertical curve here, the vertical sag curve here. It's also telling you that it's crossing another road. Your new road going to crossing another road here. At station what? 3 plus 415. Of course, when you draw the road here, the green one, vertical curve. Okay, so this is the PVT. When they crossing each other, we what? What does it mean? They know the elevation here equal to what? 131. What can happen at this location? At station T plus 415, what happened over there? There are two roads cross each other. What does it mean? It means what? It means it is an intersection there. Okay ไหม มันจะเกิดสี่แยกใช่ไหมครับ It will happen the intersection there. Okay. This question they're not telling you that the length of curve, but they're telling you some point along the parabola at this station 3 plus 415 and telling you that the point along the parabola equal to 131. This means what? Y equal to ax squared plus bx plus c. At this location, y equal to 131. At this location, at this station. Okay? But you need to know first, what is the x? You don't know x, right? Because you still don't know the length of curve. This L divided by 2. Also L divided by 2. Anyone can tell me what is the x at this location? As 3 plus 415. What is the x? Anyone tell me? What is possible x? If you reference from this point, it means what? We have L divided by 2, right? Plus what? Plus 65. L divided by 2 plus 65. Yeah. Elevation will be equal to 131 at this location. เข้าใจไหมครับตรงนี้โจทย์อ่านโจทย์ปุ๊บเข้าใจไหมมีคำถามไหมครับนี่โจทย์เฉยๆนะจงออกแบบโครงนี้
มีคำถามไหมครับ ที่อาจารย์บวก65 65ถูกไหมครับ คือ65นี่มันมาจากไหนครับ มันมีถนนเส้นหนึ่งไงครับ มีถนนเส้นหนึ่งไงขอโทษทีเนี่ยถนนเส้นหนึ่งมันมาตัดอยู่นึกออกไหมครับคุณกำลังเหมือนกับตั้งฉากกันนะเดี๋ยวดูซิหน้าต่อไปมีไหมไม่มีไม่มีถนนมันตัดตั้งฉากกันครับมันก็เกิดสี่แยกขึ้นใช่ไหมเขาบอกว่าเวลาถนนเนี่ยที่คุณไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ยครับเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะที่สเตชัน3 plus 415เนี่ยนะจะมีถนนตัดพอมันตัดกันเนี่ยมันก็เหมือนจุดบังคับคุณว่าระดับของคุณต้องมาเท่ากันพอดีเพราะถนนตัดกันต้องพอดีกันใช่ไหมเป็นก็คือระดับตรงนี้เท่ากับ131เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรู้ค่า PVI แล้วเท่ากับ3 + 350เพราะฉะนั้นที่สเตชันตัวนี้นะครับเขาบอกมาว่าที่สเตชัน3 + 415เนี่ยโอ้อาจารย์บวกผิดหรือเปล่า415ก็ถูกแล้วเนี่ย415เนี่ยจะมีค่าระดับอยู่ที่เท่ากับ131เพราะฉะนั้นอาจารย์ถามว่า x มีค่าเท่าไหร่จากนี่ถึงค่านี้ x เท่ากับเท่าไหร่ที่สเตชันเนี้ย3 + 415เนี่ยเนื่องจากคุณไม่รู้ความยาวใช่ไหมเป็นก็สมมุติว่าเป็น L ส่วน2ก่อนจาก PVI ใช่ไหมแล้วขยับไปทางปลายเท่าไหร่ครับขยับไปทางปลายเข้าใจแล้วครับคืออาจารย์เอา415 ลบ 350ใช่ไหมครับ65เข้าใจไหมครับเข้าใจถูกนะเริ่มตรงนี้ก็ได้ข้อนี้ก่อนThe design problem is one of the determining length of curve required to ensure that the station T plus 415 is at 131 meter. So we use the equation T by 1. Cut. What is it? B. B equal to G1, right? G1 equal what? G1 equal what? -0.02 minus 0.02, right? A equal to G2 minus G1 divided by 2L, right? What does it mean? G2 0.01 minus G1 divided by 2L equal to 0.015 divided by L. Okay? So write down this one first. Okay. What is the elevation C? C ครับ Anyone know that? C here. Elevation of PVC, right? Elevation of PVC. How can we know the elevation of PVC ครับ ตรงนี้ใช่เป็นเดลต้าไหมเนี่ยอาจารย์เส้นตรงไหมครับอาจารย์สมมติเป็นเดลต้าเนาะเดลต้ามีค่าเท่าไหร่ครับเดลต้ามีค่าเท่าไหร่ครับ 2% หรือเปล่า 2% divided by 100 equal to 0.02, right? The distance along from PVI to PVC equal to L divided by 2. So elevation of PVC must be equal to what? We know this one equal to 130. 130 plus delta. Delta equal what? Here, 0.01 L. Okay? Any question? This one. ทำไมถึงเป็น130 บวก 0.01 ใช่คำถามสงสัยไหม
สงสัยไหมครับสงสัยอยู่ครับ แต่ทำไมถึงเอา130ไปบวก เมื่อกี้เราหาค่าเดลต้าใช่ไหมคือผลต่างใช่ไหมแต่ค่าระดับของ PVC ต้องเอาค่าระดับของ PVI สิครับเข้าไปบวกขึ้นไปเพราะมันสูงกว่าค่า PVI ใช่ไหมระดับของ PVI สูงเท่าไหร่ครับ130เพราะฉะนั้น PVC ต้องสูงเท่าไหร่ครับขอโทษทีเอาไปเมื่อกี้บอกว่าเอาไปบวกไปลบนะค่าระดับก็ต้องสูงกว่าเลยสูงกว่าก็ถูกแล้วนี่ถูกไหมเอาไปบวกใช่ไหมต้องสูงกว่าขึ้นไปข้างบนมันสูงกว่าไงนี่130ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องสูงกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ครับต้องสูงกว่า130อ่ะก็130บวกกับ 0.101L โอเคเข้าใจแล้วครับอาจารย์ สูงกว่าใช่ไหมสูงกว่านะมีคำถามไหมนั้นย้อนกลับมานี่นะย้อนกลับมานี่เพราะฉะนั้น C เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ130บวกกับ 0.02 คูณกับ 0.5L เท่ากับ130บวก 0.01L นะตอนนี้คุณก็รู้ค่า C แล้ว C ก็รู้ B ก็รู้ A ก็รู้นะ Finally the value of x to be used in equation t.1 will be 0 คราวนี้เนี่ยสมการที่คุณได้มาก็คือ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c นะเพราะฉะนั้นมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่คุณรู้ค่าเลยนะ only one point along this road เนี่ย here is the point that you know the y value is that correct I asking you you know x if you know x you know a we know b we know c right at this point we know y equal to 131 do you know x on this point x equal what x equal to L divided by 2 plus 65 x we substitute on this in this equation so we will get this one this what this is y right y at the intersection point this is a this is b okay and this is c and also this is x this is also x this is x square บรรทัดนี้มีงงไหมครับเข้าใจไหมเนี่ยที่จุดตัดกับถนนเส้นหนึ่งเนี่ยเรารู้ค่าระดับ y ไงแล้วที่ตำแหน่งนั้นสเตชันมีค่าเท่ากับ 0.L ส่วน2บวก65เราก็แต่งค่าในสมการครับตอนนี้มีตัวแปรที่ไม่ทราบค่าตัวแปรเดียวคือค่าตัว L แค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้สมการออกมาเป็น0เท่ากับ 0.00375 L กำลัง2 minus 1.325 L บวกกับ63.375จดไม่สวยไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งไฟล์ใหม่ขึ้นไปที่ไม่มีตัวเติมคำนะแต่นั่งในห้องต้องเข้าใจก่อนแก้สมการนะครับเท่ากับ L เท่ากับเท่าไหร่ครับ57.04 เมตรนะครับ Lทุกคนกดเครื่องเลขสิครับเดี๋ยวเอาข้อสอบมากดเครื่องเลขไม่ได้กดเครื่องเลขสมการกำลัง2นี่ครับ solving this equation กดเครื่องเลขดีครับได้ค่า L แก้สมการหาค่า L ได้เท่าไหร่ครับมีใครกดได้คนแรกครับแจกคะแนนหน่อยนะครับยกมือเลยเนาะแก้สมการกำลัง2คำตอบต้องมี2ค่านะ The answer from this equation but there are two answers of this equation of course because this is square L square anyone can solve this equation ได้57กับ296
296เหรอ296.3นะครับชื่ออะไรนะครับจำไว้เนาะจำไว้ได้นะครับ296.30นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ถามว่ามันได้คำตอบ2ค่าเนี่ยเอาคำตอบไหนครับเป็นความยาวโค้งครับ which one should be correct should we choose a 57 or should we use a length of curve equal to 196.3 which one 57ป่ะครับ ทำไมใช่57ล่ะใช้อันน้อยคอนโทรลอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ใช่น้อยคอนโทรลเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโทษทีโทรมาหลายทีแล้วโทษทีครับเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะงงใช้57ครับผม ใช้57กำลังจะตอบว่าใช้57ทำไมถึงใช้57ล่ะเพราะว่าถ้า L เป็น296มันก็จะเกิน elevation ที่เป็นไม่คุณดูนี่สิจาก PVI ไปถึงจุดทางแยกเนี่ยนะเนี่ยจากนี่ไปถึงเนี่ยมองเห็นไหมมันก็65 เมตรแล้วเฉพาะยังแค่เสี้ยวหนึ่งของโค้งนั่นเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ก็ล่อไป65 เมตรแล้วนะมันจะเป็น40มันจะเป็น50 เมตรได้ไงไม่เนี่ยถูกไหมครับจาก PVI ไปถึงจุดเนี้ยถึงเนี้ยนะก็65 เมตรแล้วนะเพราะ50 เมตรมันเป็นไปไม่ได้เลยนะนี่ไงเขาเขียนว่า so ได้ค่า L แล้ว57 which is not feasible this is not feasible because we know that the point of interest is 65 meter beyond the PVI เลยจุด PVI ไปจุดที่เป็นตัดถนนเป็นทางแยกthe point เนี่ย beyond PVI ไปเนี่ยก็ยาว65 เมตรแล้วเพราะฉะนั้น57 เมตรเป็นไปไม่ได้มันต้องเป็น 296.30 เมตรนะครับดังนั้นเนี่ย so the curve length must be longer than 57.04 or L must be equal to 296.3 which is the only feasible solution นะครับก็เป็นที่คำตอบที่ถูกต้องคำตอบเดียวแต่อย่าลืมนะครับถ้าเจอสมการกำลังสองคำตอบต้องมี2คำตอบให้ก่อนแล้วค่อยเลือกว่าคำตอบอะไรเป็นคำตอบที่ถูกคำตอบไหนคำตอบที่ผิดนะ This means that the curve length must be equal to 296.3 ถ้าเรารู้ความยาวโค้งแล้วทุกอย่างก็ง่ายหมดแล้วครับถ้ารู้ความยาวโค้งเนาะเนี่ยครับทำได้หมดเลยนะจากค่า PVC เหรอนะครับค่า PVC เหรอก็ทำไงครับ Station PVC ก็เอาอะไรครับ PVI ไปลบออกครึ่งหนึ่งใช่ไหมหาค่า PVT เหรอก็เอา PVI ไปบวกครึ่งหนึ่งของความยาวโค้งนะอันนี้ลบ L ส่วน 2อันนี้ก็ไปบวก L ส่วน 2นะ straightforward okay if you want to know any location along the vertical curve you just put on in the equation substitute the x in the equation okay so you can know that the illusion of PVT okay station PVT the final check here at location x equal to substitute L equal to what 200 something right 296.3 296.3 okay x should be equal to 210 that is away from PVC that is station
that we have the intersection there. And to check the elevation of the curve, you can substitute x equal to 213.7 in this equation. You will get the same answer is 131. Okay, this is the final check that everything, all the calculations have done correctly. อาจารย์มันทำสมการกำลังสองให้เป็นสองแก้สมการยังไงนะครับ กดเครื่องคิดเลขครับ กดเครื่องคิดเลขสมการดิให้มันออกมา ใคร เลข ได้คำตอบเดียวแล้วกดไม่เป็น อีกอันหนึงคือกดไม่ถูกนั่นเองนะมันมีสมการมันกดคำว่า equation อยู่มีเพื่อนคนไหนกดเป็นไหมบอกดิครับมีใครได้คำตอบ2ข้อไหมครับมีใครสักคนกดได้ไหมโหมด53 ค่ะ อะไรนะกดโหมดแล้วก็กดเลข 5 แล้วกดเลข 3 ค่ะ โอ้แจกให้เลยครับ1คะแนน ขอบคุณ นะครับ ใครพูดเมื่อกี้นะใครพูดเมื่อกี้เนี่ย ธัญชนค่ะ ชื่ออะไรนะ ธัญชน นะให้1คะแนนด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์จะถามนะว่าใครได้คะแนนบ้างนะตอนก่อนเบรกนะครับก็บอกอาจารย์หน่อยแล้วกันนะกดอะไรนะโหมดเลข5เลข3อะไรนะครับมันจะเป็นสมการกำลังสองเลยแทนค่า a ค่า b ค่า c ลงไปกดปุ๊บออกมามันจะเป็น2คำตอบทันทีนะทุกครั้งจากนี้ไปนะครับเจอสมการกำลังสองกดเครื่องเลขแล้วเนี่ยต้องได้2คำตอบเท่านั้นนะข้อสอบก็ออกนะครับต้องได้2คำตอบเท่านั้นนะคราวนี้ครับเรื่องสำคัญครับเข้ามาเรื่องข้อสอบแล้วนะครับข้อสอบก็จะก่อนเบรกแล้วกันขอนิดเดียวนะครับเราจะไม่ใช้สมการ y เท่า a กำลัง2บวก b บวก c แล้วแต่ข้อสอบจอกนะครับถ้าใช้ y เท่า a กำลัง2บวก b บวก c ก็ทำแบบนั้นไปนะครับอีกแบบหนึ่งเราใช้วิธีที่นิยมกันทั่วโลกเลยเรียกว่าวิธี offset นะครับทั่วโลกก็ใช้กันแบบนี้ around the world we use this concept okay the offset is mean reference from what from the first gradient line you can see here the G1 okay I draw the line here can you see my line this is G1 okay and what does mean the offset the distance that difference from the G1 go to the surface of the road okay anywhere around the road we call this one is the offset the value of offset we use y okay the equation to find y equal ax squared divided by 200L. This is general form of offset value. Okay. So if you want to know the elevation here, elevation here. Okay, you want to know elevation here. You need to know the elevation here first. Supposed to be A. You need to know the elevation A first, and then you subtract by offset Y. You will get the elevation of the road at position A. Okay, the elevation A along the first tangent, the gradient G1 is very easy, okay, because it's equal to slope multiplied by the horizontal distance I told you before, okay, that must be easier, okay, so everyone needs to remember this equation, y equal to ax squared divided by 200L, okay, of course we have the special one, ym here, okay, from PVC go to ym is from PVI to the curve, right? The distance from PVC to PVI equal to L divided by 2. We put L divided by 2 into x. L divided by 2 squared divided by 200L. What happened? L and equal to AL divided by 800. Okay? Ym AL divided by 800. Another one YF, the final one. X equal to L. You just substitute L in this equation. And therefore YF equal to AL divided by 200. So you will get this equation. Ym equal to
Okay. Remember these three equations: 1, 2, and 3. We have another important value, K value, okay? We have around the world we use this one. The value of K, okay, is related to the length of curve, okay? They said K equal to L divided by A, or we can say that L equal to K multiplied A. This is the length of curve that we want to know. The length of curve that we want to know. Okay. And also the special things from K value. You can find that the distance to lowest point or highest point very easy by using K multiplied by G1. Okay. You will get the lowest point or highest point immediately. What does mean K? K value, that is a horizontal distance in meter required to affect 1% change in the slope of vertical curve. What if they want to know what does mean the K? Let's say this one. Let's see this one. And we can go to the next exam question, really close to exam question. You should be able to handle this question first. The vertical curve cause 1 meter diameter pies at right angle. Yeah. The curve, the pi angle go underneath the curve, just above. Okay. Make a 90 degree. The vertical curve crossing 1 meter diameter pi at right angles. The pi is located at station 3 plus 420 here. The pi station here 3. Okay, this is pi. Here pi. Okay, the station of the pi, center line of the pi is T plus 420. At its center line is at elevation, and also telling the center line, elevation of the center line of the pi equal to T33. The PVI of the vertical curve is at station. I'm also telling you the PVI here. Okay, at 3 plus 400. And also telling you the elevation of the PVI equal to TT5. Center line of pi is TTT. Okay. The vertical curve is equal tangent. Okay. Left and right equal to L divided by 2 from PVI. 100 meter, 100. Oh, the equal tangents 100 meter long, and connect the initial gate is plus 1.2 and final gate is minus 1.08%. They said using the offset method, determine the depth below the surface of the curve up to the top of the pipe. Want to know this one? The depth to the top of the pipe. เนี่ยจากผิวถนนนะครับลงมาถึงขอบบนของท่อเนี่ยมีระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็ and also determine the station of the highest point of the curve หา station ที่สูงสุดตรงนี้ด้วยโดยใช้วิธีของ offset นะครับใช้วิธี offset นะครับสมการ offset ครับจำได้ไหมครับ y เท่ากับอะไรฮะ ax กำลัง2ส่วน 200l นะครับส่วนนะ y m ที่จุดกลางครับมีค่าเท่าไหร่ครับ al ส่วน 800 นะถ้า yf มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ al ส่วน 200 นะครับมีสูตรอยู่3สูตร there are only 3 equations you should remember it okay the rest of that you can do very easily only remember this equation offset equation okay let's think about it how can we do this oneมีใครจะคิดสักคนไหมฮะว่าเราจะทำได้ยังไงเนี่ยLet's think together, okay?
What should we start at from this question โจทย์บอกอะไรมาบ้างครับเนี่ย What the question given us โจทย์บอกข้อนี้มาอะไรครับความยาวโค้งมาไหมบอกความยาวโค้งมาไหมครับ Do they give you the rate of curve The length of curve is 180 meters. That must be very easy for you to solve all this equation. อาจารย์ถามนะเราจะหาค่าระดับตรงนี้ได้ไหมครับ Anyone can find the elevation on this point. If you can find the elevation of this point, then you can find the offset here. Okay? If you can find the offset here, you can know the elevation. You know, right, at the top of the pipe. What is the elevation of the top of the pipe? The pipe is 1 meter. It's have a diameter is 1 meter, right? So the top of the pipe is have elevation is 333.5. So if you can know the top of the surface, you can minus 333.5. You will get the distance, the depth down from the surface to the top of the pipe. My question, who can find the elevation of this point? Of this point here, the blue one, and my point here. Can you see me? Here. This one. Who can find the elevation of this point? Please start doing that. Or you who can find the elevation of PVC? ง่ายๆก่อนเลย Anyone who know the elevation of PVC เท่ากับเท่าไหร่ครับ elevation of PVC ดูจาก PVI ได้ไหมหาเดลต้าได้ไหมครับเนี่ยเดลต้าเส้นตรงเนี่ยเดลต้าเนี่ยได้เท่าไหร่ครับใครจะตอบคนแรกครับ elevation of PVC equal what เท่าไหร่ครับเดลต้าไงจำไม่ได้เดลต้า equal อะไรครับ slope เนาะ slope เท่าไหร่ครับ slope G1 มีค่าเท่าไหร่เอ่ย 1.2 ใช่ไหมหาร100คูณระยะแนวราบเท่าไหร่ครับระยะแนวราบเท่าไหร่ครับ400หรือเปล่าครับเดี๋ยวเนี่ยคูณระยะแนวราบความยาวโค้งเท่าไหร่ครับเนี่ย90ครึ่งหนึ่ง90ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ 1.08 ครับ 1.08 เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้เดลต้ากับ 1.08 คุณรู้แล้ว PVI เท่ากับ335อาจารย์ถามว่า PVC เท่าไหร่ครับ PVC เนี่ย 3.92 ครับ 333.92 ขอบคุณมากเลยครับ 333.92 นะครับได้ 333.92 แล้วอาจารย์ถามอีกถ้าคุณรู้ 333.92 คุณรู้ไหมว่าจุดสุดท้ายนี่สูงเท่าไหร่ครับระยะ elevation นี่เท่าไหร่ครับเหมือนเดิมครับอาจารย์ลบเดลต้าตัวนี้แล้วนะตัวใหญ่ไปไว้ลบแล้วนี่อาจารย์ถามหาเดลต้าสีเขียวแทนนะเดลต้าสีเขียวเดลต้าสีน้ำเงินลบแล้วเดลต้าสีเขียวเท่าไหร่ครับอยากรู้ elevation ของตำแหน่งสุดท้ายแล้วเดลต้าสีเขียวเท่าไหร่ครับก็เหมือนเดิมครับง่ายมากเลยก็ใช้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะ 1.2 ใช่ไหม 1.2 หาร100ใช่ไหมครับคูณระยะในแนวราบเท่าไหร่ครับที่ถึงจุดต่อก็คือ90บวกกับอีกเท่าไหร่จากนี้ถึงนี่เท่าไหร่ครับ20ใช่ไหมใช่20ไหมก็คูณกับ110ไงค่าเดลต้าสีเขียวเท่าไหร่ครับคูณให้อาจารย์หน่อยเงียบเก็บเลยคูณนี้นะ
1.32 ครับ 1.32 แล้ว 1.32 ไปทำอะไรครับ ไปบวกเข้ากับอะไรครับ ไปบวกเข้ากับ 333.92 ใช่ไหม ออกมาเป็นอะไร 335.24 ได้ไหม 335.24 นี่ไง ก็ไปบวกขึ้นไป บวกจาก 339 บวกเข้าไปอีกเท่าไหร่นะ ตัวนี้ออกเป็น 1.32 1.32 ตอนนี้คุณรู้แล้วระดับที่ตรงนี้เท่ากับ 335.24 อาจารย์ถามว่าคุณหา offset ได้ไหมตอนนี้ offset เท่าไหร่ครับ offset ตัวนี้ y ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ y มีค่าเท่าไหร่ครับ offset a x กำลัง2ส่วน200 l นะตอบอาจารย์ซิ a เท่าไหร่เขาเนี่ย a ผลต่างความชันเนาะเนื่องจากมันหาร200แล้วเอาเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ a เปลี่ยนจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับ a ข้อนี้เท่าไหร่เนี่ยไหนง่ายๆเลย a เท่าไหร่ข้อนี้จากบวก 1.2 ไปเป็นลบ 1.08 เนี่ย a เท่าไหร่ครับ 2.28 โอ้ขอบคุณมาก 2.28 นะครับ x เท่าไหร่ครับ x ข้อนี้เท่าไหร่ครับจาก PVC ไปถึงปลายกึ่งกลางท่อ x เท่าไหร่เนี่ย 110 110 กำลัง2 l เท่ากับเท่าไหร่ครับ 180 แทนค่าเข้าไปสิครับได้ค่า offset เท่าไหร่ครับ y เนี่ยเท่าไหร่ครับ 0.77 มิเตอร์ถูกไหม 0.77 มิเตอร์เพราะฉะนั้นโจทย์ไม่ได้ถามหา 0.77 นะคุณพอ 0.77 มิเตอร์เนี่ยคุณจะรู้ปลายผิวถนนแล้วนั่นก็คือรู้ตรงนี้คุณจะรู้ตรงนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยผิวถนนสูงเท่าไหร่ครับอาจารย์ถามคุณผิวถนนสูงเท่าไหร่ครับผิวถนนสูงเท่าไหร่ 334.47 มาจากไหน 335.24 ลบ 0.77 335.24 ลบ 0.77 ใช่ไหมครับคุณจะได้ตรงนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่นะ 334.47 334.47 ใช่ไหมใช่ครับ เอา 334.47 ไปลบออก 333.5 คุณจะได้ความลึกออกมาลบที่ครับความลึกออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลบอะไรนะครับอาจารย์ นี่ไงลบปลายท่อนี่ไงเขาบอกว่ากลางท่อมีค่าระดับอยู่ที่ 333 ปลายท่อมีระดับอยู่เท่าไหร่ 333.5 ใช่ไหมมันสูงขึ้นไป50 เซนใช่ไหมได้ 0.97 ป่ะครับ เท่าไหร่นะครับ 0.97 0.97 เหรอใช่ตอบ ใช่ สุด เอา 334.47 ลบ 333.5 ใช่ไหมครับ ใช่ครับ 0.97 ได้เป็น1 คะแนนนะครับถ้ายังไม่ได้คะแนนเนาะชื่ออะไรนะสิทธิพลครับครับเดี๋ยวแจ้งอาจารย์ตอนเด็กนะครับก็ได้ปลายท่อขึ้นมาได้ความลึกออกมา 0.97 ใครไล่ไม่ได้นะครับ go back and try to do this step by yourself นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแล้วก็ถามอะไรอีกว่าถามอะไรอีก This mean the depth and also this mean the station of the highest point of the curve งั้นเดี๋ยวอาจารย์แชร์ตรงนี้แล้วกันนะครับแชร์ก่อนนะครับ
ตรงนี้นะครับก็แคปเจอร์ไปนะครับแคปเจอร์ไปเดี๋ยวอาจารย์ส่งไฟล์ให้ไม่มีปัญหาส่งไฟล์ที่ไม่มีปิดให้นะก็แต่แคปเจอร์ตอนนี้ไปดูก่อนก็ได้ทำได้ก่อนเลยนะก็จะได้ออกมาเป็นระดับ 0.97 นะครับ 0.97 แล้วก็จากค่า k นะครับค่า k นะ k ได้ l ส่วน a นะข้อนี้ k ได้ l ส่วน a นั้น k มีค่าเท่ากับ 78.95 k equals 28.95 นะ x high low นะครับ high or low they want to know this k multiplied by g1 94.73 it means that the station that have the highest point okay equal to 3 plus 404 is mean what 3 plus t1 0 plus 094.73 you will get this station that is the highest point here you can see from the picture here somewhere around here is the highest point it's not above the pipe no somewhere around here okay so we know the station by the calculation station okay we take a break 5 minutes we have the exactly same example like the exam don't miss it okay after this one I have just only like a 50 minutes to cover this one take a break for 5 minutes and come back to see me okay thank you ว่าคนที่ยังไม่ได้คะแนนนะครับอยู่ต่อแป๊บนึงครับบอกชื่ออาจารย์ก่อนนะครับที่เหลือไปเบรกได้ครับเบรก5 นาทีแค่นั้นเองนะครับอาจารย์มีเวลาไม่มากวันนี้คนที่ได้คะแนนหรือคนที่ยังไม่ได้ คนที่ได้คะแนนครับคนที่ได้คะแนนอยู่ก่อนคนที่ไม่ได้คะแนนก็เบรกได้เลยครับบอกชื่ออาจารย์หน่อยครับใครได้คะแนนบ้างแล้วครับบอกรหัสด้วยนะจุลจิตหรือเปล่าครับจุลจิตคนแรกเลยตอบหลายข้อมากเลยขอบคุณมากคุณสุดจุลจิตไปได้ครับเบรกครับใครครับอัญชร สิทธิพลครับเดี๋ยวนะสิทธิพลรหัสครับพูดชื่อรหัสด้วยครับ3 เลขท้าย608ใช่ไหม608ครับใช่ครับมีใครครับธัญชรค่ะทันรหัสด้วยครับรหัสด้วย0590ค่ะ0590เดี๋ยวนะไม่เจอว่ะ0590มิตรธัญชนโอเคครับไปได้ครับวลิศลาค่ะวลิศลาล่ะครับวลิศลาวลิศลารหัสด้วยครับรหัสด้วยเลขท้าย210ค่ะ210วลิศลาครับวลิศลาครับใครครับสัญญพงศ์ครับ5128นะครับสัญญพงศ์โอเคครับมีไหมครับพบพจน์ครับผมโซน5029ครับผมโพสง่ายไหมกันบ้านน่ะทำเร็วมากเลยเนาะอันนั้นผมเข้าใจครับแต่อันนี้น่าจะยากอยู่อันนี้มีกันบ้านอีกนะครับเดี๋ยวมีกันบ้านให้ฝึกซ้อมนะครับอันนี้ไม่ยากเลยนี่ง่ายเลยเรื่องยากยังไม่พูดเลยครับเรื่องยากยังไม่พูดเลยมีไหมครับงั้นเบรก5 นาทีนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ3:20ครับ